Aparaty ortodontyczne generalnie dzielimy na dwa typy: aparaty zdejmowane i aparaty stałe. Aparaty zdejmowane przeznaczone są głównie dla pacjentów rosnących, czyli dla dzieci, i te aparaty najczęściej są wykonywane indywidualnie dla danego pacjenta. To znaczy, że najpierw trzeba pobrać wycisk i następnie technik odlewa model gipsowy z tego wycisku i na tym modelu gipsowym wykonuje aparat. To, jaki rodzaj tego aparatu będzie najlepszy dla danego pacjenta, oczywiście decyduje o tym ortodonta. Natomiast aparaty zdejmowane, owszem, najczęściej to są aparaty dla dzieci, ale również jest to aparat Invisalign, który jest serią nakładek, i ten aparat możemy stosować również u pacjentów dorosłych i u nastolatków. Aparat zdejmowany to jest również aparat retencyjny, który jest stosowany jako aparat stabilizujący efekty leczenia ortodontycznego. Aparaty stałe, te aparaty możemy podzielić na dwie grupy: aparaty stałe cienkołukowe i aparaty stałe grubołukowe. Aparaty stałe cienkołukowe są to aparaty, które pacjenci znają. Są to popularnie nazywane przez nich zamki i te aparaty są widoczne w uśmiechu, ponieważ są one montowane na wargowej powierzchni zębów. Składają się one z zamków, które są przyklejone na każdym zębie, i z łuku, który jest włożony w te zamki. Natomiast nie zawsze pacjenci wiedzą, że takie aparaty stałe można również montować na językowej powierzchni zębów. Te aparaty nazywamy aparatami lingwalnymi. Są one zupełnie niewidoczne w uśmiechu, dlatego pacjenci po prostu nie znają ich, bo ci, którzy są w trakcie leczenia tymi aparatami, nie chwalą się nimi, no bo chcą właśnie, żeby to leczenie było niewidoczne. Aparaty stałe grubołukowe, czyli druga grupa aparatów stałych, są to aparaty bardzo często stosowane w ortodoncji, a również nieznane pacjentom. Ponieważ są one niewidoczne, są one montowane na podniebieniu. Aparaty te służą do poszerzenia górnego łuku zębowego, do odratowania zębów trzonowych bądź do wzmocnienia zakotwienia, czyli oparcia na zębach trzonowych.